Раҫҫей чиккисене кунсерен пин-пин салтак сыхлать. Шӑпах та ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Раҫҫейре чикӗ хуралҫисен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш пограничникӗсем Калининградран пуҫласа Камчатка таран хӗсметре тӑраҫҫӗ. Салтак аттине тӑхӑнса курнӑскерсем ҫарта пулнӑ вӑхӑта халь те асра тытаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та карантин тапхӑрӗнче те уяв пирки манмаҫҫӗ. Кашни ҫулах уява анлӑ паллӑ тунӑ пулсан, кӑҫал вара чикӗ хуралҫисен пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса уявпа саламлама май ҫук. Апла пулин те ветерансем, чикӗ хуралҫисем, ҫамрӑк патриотсем те уяв пирки манмаҫҫӗ. Пограничниксене ҫирӗп алӑ витӗр кӑлараҫҫӗ. 2008-мӗш ҫултанпа чикӗ сыхлама контракт йӗркипе ҫеҫ май пур. Симӗс карттуслисене хатӗрлес ӗҫе Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин управленийӗ пурнӑҫласа пырать. Республикӑра чикӗ хуралҫисен Общество пӗрлешӗвӗн пайташӗсем вара ҫамрӑк ӑрӑва ҫара кайма хатӗрлеҫҫӗ, ҫар пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашма пулӑшаҫҫӗ. 21 районта пирӗн общественнӑй организацин отделӗсем ӗҫлесе тӑраҫҫӗ. Вӗсем пурте ҫак пограничсен ячӗсемпе тата ҫамрӑк пограничсен юлташӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе тӑраҫҫӗ. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн тӑххӑрмӗш слет ҫамрӑк пограничсен слечӗ пулать. Ӑна ӗнтӗ Чӑваш Сурӑмӗнчи, Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑмӗнчи шкулта ирттеретпӗр. Ҫакнах каласа хӑварасшӑн, эпир кашни ҫулах хамӑр пограничниксем хушшинче, Чӑваш Ен пограничниксем хушшинче тӑххӑрмӗш спортивный турнир туса ирттересшӗн. Ку турнирта эпир кире пукан йӑтассипе тата пӑшалтан тӗл перессипе тата автомат калаҫкӑна пуҫтарса салатас енӗпе ӑмӑртусем ирттеретпӗр. Ҫак пулӑмсене халӑха пуҫтарма ирӗк парсан йӗркелӗҫ паллах. Чикӗ хуралӗнче патвар хул-ҫурӑмлисем, ҫирӗп сывлӑхлисем тата тавҫӑруллисем ҫеҫ тӑма пултараҫҫӗ, тет ветерансен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи. Ҫак хастарлӑх ҫулсем иртсен те сӳнмест. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков.